Well, it's been... Mae 3 mlynedd wedi mynd heibio ers i mi gael y diagnosis gyntaf, problemau stumog a hyn a'r llall. Dydw i wedi bod i'r ysbyty llawer o weithiau. Dydw i dal ddim yn teimlo'n hollol iawn. My name's Steve. Fy enw i yw Stephen. Mae gen i 2 fab a 5 o wirion. Cyn i mi gael C. diff, roeddwn i arfer mwynhau gwneud llawer o DIY a gweithio ar fy ngheir. Roeddwn i arfer mynd i ffwr yn y carafan yn aml, a roeddwn i wrth fy modd a bywyd yn y bon. Roedd wrth fy modd yn weld fy wirion. Mae nhw wir yn golygu'r byd i mi. Yn reiddiol, es i mewn y cyfeis dam yn car, a roedd rhaid i mi mynd i fewn tua 3 mlynedd yn ôl i gael tynnu fy mhenglin. A tra roeddwn i yno, roeddwn i'n cael llawer o wrthfietiegau a hyn a llall, a dyna pryd a ddarganfys fod C. diff arni am y tro cyntaf. Pan des i allan o'r ysbyty, doeddwn i ddim yn gallu mynd fyny'r grisiau i'r gwely, roeddwn i mor anghyffyrddus a roeddwn i'n cael ein haws eistedd yn y cadar, a dyna lle dreulais i'r 18 mis nesaf, sef byw yn y cadar i bob pwrpas. Roeddwn i'n teimlo wan drwy'r amser, a doeddwn i ddim yn gallu gwneud braidd dim, ac yna gyrraeddodd y pwynt lle roeddwn i wedi mynd yn wanach, ac yna gorfod mynd i'r ysbyty eto. Felly, erbyn hyn, dydw i ddim yn gallu gwneud pethau roeddwn i arfer yn gwneud. Ar ôl cael C. diff, roeddwn i wedi dechrau defnyddio caderolwyn rhan fwy'r amser. Pethau fel chwarae gyda'r gwirion, allai ddim gwneud dim byd fel na dyddiau hyn. Roeddwn i arfer mynd i lawr ar llawr a chwarae gyda nhw, a rydw i wedi gwneud hynna chydig weithiau, ond mae'n cymryd gymaint o amser i mi, a mae'n boenus iawn ceisio codi oddi ar yr llawr. Roedd un o'r ymgynghorwyr wedi trafod cael trawsblaniad ysgarthion gyda fi. Doedd e ddim yn brofiad neis iawn. Ar ôl i wneud hynna, roeddwn i'n teimlo'n iawn am gyfnod, ond cwbl o wythnosau diweddarach neu fis efallai, daeth o'n ôl eto. Felly, bydden nhw'n gwneud trawsblaniad arall. Ac ers hynny, rydw i wedi bod yn teimlo llawer gwell, ond dydw i dal ddim yn iawn, dydw i dal ddim yn teimlo fy mod wedi iachau. Dwi dal i deimlo yn eitha gwan ar y degau. Dydy o ddim yn brofiad dymunol iawn. Gorfod mynd i fewn ac allan o'r ysbyty mor aml. Ond peth braf amdano yw bod cyn nifer o staff gwych yno. Maen nhw'n gwneud eich rosiad yn dymunol, a mae'n hyfryd bod pobl fel nhw yno.